Аскыны-хаҥкыны киһиэхэ ким биэрэрий? Чэ, ону мин билбэтим. Кыһыы диэн үөрдүм. Саас-саас, сандал саас, сандаарыйар сырдык саас, сайар тыына сып-сылаас, көй салгына ып-ыраас. Сайын сатыы сылдьар дииллэр, аргыый наллаан устар дииллэр, ол эрээри бэрт суһаллык бүтүтүттэн дьиктиргииллэр. Кырдьык, тоҕо оннугуй? Сай ааһара дөбөнүй? Күһүҥҥү халлаан былыта күрэҥ өҥнөөх буолар куруук, ким эрэ санныгар иилиммит хараҥа дьүһүннээх былаатын курдук. Ол оннугар күһүҥҥү тыабыт оо, олус да үчүгэй өҥнөммүт. Дьыл кэмнэрин барыларын хайҕаан уонна таптаан, дьыл хайа да кэмнэригэр аар айылҕаны харыстаан.